الحمد لله رب العالمين نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونسألك الكرامة في مبادرة للذي جميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونسلم الله خير توفيق أفضل المرسلين خاتم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان به قول الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام المقتدين وسلم تسليما كثيرا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه يا خير المسؤولين ويا خير المطيعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم ما بعد. Šukrija, to je zahvala perela i devese najbare se kovajtano rab. Saj se to ne grom. Šukrija, elahese e najbare se perela ko prvo tam soče džamen to ovdje se robija so di džamen te bijanđan te verova ki najšžuli si vera koja samo oiljela pe koroleste odija verate na Mari. Islam, kur je isto Allah subhanahu wa ta'ala kokurani kerima čerifala inne dinne indevakil islam. Šukrije lahece najbare se su počasti jamene pa u nepengemereja Muhammedeja sallallahu alaihi sallam kovatara hatemin nevi kovatara pečati sa epengemerengre. Šukrije lahece najbare se hem so cidijamedari perda, to je cidijamedari tomnina so di džamen dedika o nur, to je o svetlo, o Allah subhanahu wa ta'ala odova kad zbičari go pravo drumo, šajte tam da to na običal do, a kad sme kjela bangabra zdate džalo osa koma nuštano našao do, osa koma nuštano ti zavlja. Neka stano salavatim selami opro Amaru Mangu pengamber Muhammed sallallahu alaihi sallam, opro Ekli Bejt, opro Savija, Tabinja, opro Savkola Šukarmanu šak kola ligarena besoddi, čači pa ono drumo džiju kijamesko dive, neka tano u salavatim selami, to je so rahmedemo spasemu pramendi. Kola yamagate Rabbi Shrakli Sadri ve Sile Andri Vakri Odete Bil Nisani Yaka Bukhari Rabbi Zilni Idman ve Fakmen ve Fikri bi Salihim. Amin ya Rab Alemin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Как действительно худба, tema Mari ko takava večera inšala ko ta skromnost kod je znači 1. februara 2010 to beše pale 1000 štašu sarando to beš pali hidža ko masik džuma da ula bi što to je kao večera ko ta skromnost
Скромността е котар бут шужи особина еману шенгри. Ако е особина касте иси, он ни на магената му тојенте, товен кијак нека сте. Товен педжарде коде груштво, ема кјасо особина кова исиле шајте пнадата на ово кротко мануш. Дуи врсте скромности си, и ето врстата ни, врста којата ни хвали васе, емо сад ке на вазденате ала хесре робоненџе. А и дуито врста скромностита ни лошно, покуđено, то jest покуđено те поножинето да е ке барвалесе, мануше се себе пипа колестро барвали па, себе полестро и сиба кој силе. Allah subhanahu wa ta'ala ko Kur'an-ı Kerim večeri ki sura El Furkan şu 3 ayeti večeri koma Bismillahirrahmanirrahim ve ibadurrahmanillezine yemşune alel ardi hevnen ve iza hatabehumul cahilune kallu selama. A robje je lahesretana kola kotar puh krotko pirena. A kada olen kola nalađana oslovinena len bisose, ono lenđeva čerena. Selam o rahatluku neka volo protumende. Sad su vačežama el Furkan šovare šutrita jeti. Iyad ibn Himar ligari sana maro pengamber Muhammed sallallahu alaihi wa sallam vačežatama penala o Allah manđe objavinja oven skromna, ađare, nijeko praverestete na vas delpe, nijeko pro nijek te na ovel azgeni. Nijeko pro nijek averestete na ovel azgeni. Eko kjeverlina voljanite dika, amen. Sara varo pengamber Muhammed sallallahu alaihi sallam, hine, kova hine amaro najšužo, uzor. Allah subhanahu wa ta'ala motovi kangone ajetja el kalem. I da motovi ko tarekto češtarta ajeti kuri penela nun hava sovel opropero hem okova so ov pisini. Tu nahinjan ekobri patera besro neuračunljivo tu će čekale bićina di nagrada odole se so tu i situ najšužu morali najšužu ahlako. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam halalen kada dikela pe od dunjaločko džidipa na inele nisavi razlika maškaro leste hemo lesra sabija hala pila saso hemon hale hem pile džiđa čerđa ko ista uslovija saso džiđa čerđe hemo lesra mala olencer barabar čerđa džamije marđape koluvte hinele jahalica isto sarolengri Olencar ligarđa sako paripano džihad, hanđatana hendekija, barabar pasavencar, kopana butavera buča, o Muhammed sallallahu alaihi sallam, nodli salo nisu strakota pe amala. Omer ibn al-Khattab radallahu anhu ligari, saro Muhammed sallallahu alaihi sallam vačerđa, mabaja čeren man, sa so okršanja vazdinje Isa emeremjakre čave, odolese so mei njum alaheso robo, hem penen so hinjum alaheso robo, hem so im olestro bičaldo. A karela fjencar o Muhammed sallallahu alaihi sallam, name kjape umetese te vazdenje ko položaj, hem kotan kasi ne šajte ligari olen ko bango drumu, hem te oboživinen ole sarmanuš. Sar so sasre manuša oboživinje ole, a biste džetane te oboživinen okole kovatanos jek. Kova nabijan džan nije ke, a niti pak i ne bijan do. Kova le kasva na džete oboživinen samo amare rabe, rab kovatano rab sa esvetomengro. Muhammed sallallahu alaihi sallam Pamalenđe, namekha ni pamalen tušteno lese kopre, kada ola i neko tartek drumu,
sar bi družini Polencar. Kuri se dočini hem penela i predaja koja beležija o Enes ibn Malik radijallahu anh. Muhammed sallallahu alaihi sallam hine hem najgulo manuš prema lenđe, a kada dikena le saravelo lenđe, nijek no uštilno angoleste, odolese so onđanje saro Muhammed sallallahu alaihi sallam namangija te ušten olese. Tako je kako tarakava sa ila menđe faktički zabrajeno tu štada kemam će se kada velamđe, sad bi će raditi se tam. Sad bi kao poštovanje prema oleste, a odoreja vas dadle manuše. A kaver predaja Enesa ibn Malika bešela o Muhammed sallallahu alaihi sallam džala ih neko na brume, te di kelo len, tlanin džao dženaze, u kjela hine ehere, em kada vičinu ole dek čororo, ov džala ine ko čorore, manuša, džala ine krolende. Enes ibn Malik radijallahu anhu isto penela, em kada čerđa o hač o Muhammed sallallahu alaihi sallam, hine opripideva, kur hine tršisala o Samari, a o propeste hine le vunena ogrtači, kova na koštija ništar dirhemja tanele. U kinja hine dova, rab mireja, tomu hač, kotar o licemerja, hem kotar azgel moko. Muhammed sallallahu alaihi sallam drži salo peasa bencar, hem je visalo lenđe, kada vičinena ole, a posebno je visalo sarsova čerđam čororea sa benđe, kas hvalinja, hem kas zorja čerđa. Pučli hine i Hafsa radijallahu anh i daj muhminegri. Pušti i neko tar postelja, a mare pengambere sre Muhammede si sallallahu alaihi sallam, a ovi vačeri, ole si postelja hine ando grubo tkanina, kola hine pagenala duplo, kada vrane hine te sojala. Je krat vačerču molese, kada bi akija čeba, to jest ole si postelja, pagala kod duj drumja, sigurno kao ovo tuče poudobno, soa džare, hem čerđum, a kada uštilno, pušna man Muhammed sallallahu sallam, so buljarđum, sar me buljarđum bolese, so buljarđum lese. Vačeri i Hafsa radijallahu anhu, pona buljarđum ti čeba, samo so pagjam i čeba kod duj kutora, sar bo vela tuče pošuka. A Muhammed sallallahu sallam vačeri, buljaren manđe mi postelja isto saranglal, mapagela pobuter kod duj kutora, odolese so obuljari baratutno, na mekaman tečerav o nočno namazi. I Aisha radijallahu anha hine pušli, so Muhammed sallallahu alaihi sallam čerala, ando čerut buča. A ova čerđa hine tano manuš, sar sa avera, to džapešeja, muzije bakren, em kokri peskandja. Ko pohabej, hemotil Muhammed sallallahu alaihi sallam hine skromno, so im potvrdinena kada duj predaja kola kao čera, ligari o Enes, radijallahu anhu, sar Muhammed sallallahu alaihi sallam barabar, nahajna ručko hem večera, mas hem maro, osim samo kada ovena lehine musafirja. I Aisha radijallahu anhu ligari, sar o čerudne, amare pengambere sre Muhammede sallallahu alaihi sallam, na hine čale duj dive paloredo, mareja kotar ječmo, sad dok nanaka o Muhammed sallallahu alaihi sallam. Jek dive o Omer ibn al-Khattab kuđan reko Muhammed sallallahu alaihi sallam, hemara ka ole pašlo kojeg obično asura, a ta ošero hine jasteko anda grubo tkanina, kova hine perdo listonencar andi palma. Kole su trupi hine tragja ande asura, pa o Omeri, kada di kao dova lelaterovel Muhammed, sallallahu alaihi sallam, pučela je Omere, radijallahu anhu, su se rovela, a Omeri, radijallahu anhu, vačeri pama. O Kisra, o Pezirsko kralja, hemo Kajsar, o Bizantijsko cara, tano ano okova kuritane. A tu njan
ela hesro bichado. A tu yani ela hesro bichado. A Muhammed sallallahu alaihi wasallam čeri, a zar tu na čere čefe o lenđe te perelo dunjaloku, a menđe te perelo o ahireti. Valigaro Buhari. Amr ibn el-As vačeri sa Muhammed sallallahu alaihi wasallam elosnonen manušencar vačerđa uvek ili mona kurolende peteneja. Vačerđa sa poštovanjem. Ili salihine hem na kurimande, vačeri Amr ibn el-As vačeri koma. Ili salihim na kuromande peteneja keda čerela lafi mancar. Pa hađare pala me mislim džum, sarme jum najšukara sabi, najmando jum ko Muhammed sallallahu alaihi wasallam. A kada puštum penala Muhammede sallallahu alaihi wasallam, ja la hesra bičaldeja, koj tano pošukar, me da li omeri, a Muhammed sallallahu alaihi wasallam će žame penala omeri. Ako pučiva, koj tano pošukar, me da li osmani, isto penala će žame da tano osmani pošukar mandra. A kada ga vačerđa manđe penala dava, tarna hi nema penala čefi nikada te pučave Muhammede sallallahu sam potrodova, na nema ček to. Enes ibn Malik radijallahu anhu na kela hine anglojek skupina čaore, pa dela o leđine o selami, pa vačeri a džari hnele običaj hemamaro pengamer Muhammed sallallahu sallam te del selami e čaorenđe. Ligari Ebu Umama radijallahu anhu Saro Muhammed sallallahu alaihi sallam i kislo maškora mende, a i ne oslonin džabe palna opriranik. Pa amen kotar poštovanje na kuroleste uštinam ko pre angloleste, a ova čerđa. Ma uštenan gomande, saso čerena akava o jabanđije, okola sona ne arapija, a džare barja čerena jeke, kvaligari Ebu Davud. Jek drumo, jek manuš vačeri Muhammedese sallallahu alaihi wa sallam. O tu najšukar manušeja, ko tarsa o manuša. A Muhammed sallallahu alaihi wa sallam vačeđa, a kvapla i ne o Ibrahim alaihi sallam. Kje prede ligari o muslim. Ligari o Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, saro Muhammed sallallahu alaihi wa sallam su čak jasura. Koja ačađa tragija kotaro lestro trupi. Vačerđam, o Allah istrebi čaldeja, te ana tučo dušeko, a ova čerđa, so ju meko ko dikhiba, keda tano od dunjaloko, ne njim ko dunjaloko saro koja hači, kova cidinjape anolado e kaštestro, pa džala talo kaš hema čajo do alado, kvarigara termizi. Kotar skromnost, hem kao čera inšala hikaja, kada maro pejgamber Muhammed sallallahu alaihi sallam Mekha i Meka, kada čloki Medina. O ensarije, mako na hinelen dek barvali pa, on sare manghe o Muhammed sallallahu alaihi sallam te volo lengro musafiri. Kubori hinelen sare čefi o Muhammed sallallahu alaihi sallam te volo lengro musafiri, vačeri pe, naš ti hinete na kel uzvodek čer, a on o ensarije te na doreni štranga kota deva hem cidena te kul korolengo boro, a normalno kangom tam oni ne dena selami Muhammede sallallahu alaihi sallam hema čerena o šukara laramđe o Muhammed, a Muhammed sallallahu alaihi sallam irane o selami ensarijenđe hema čero lenđe te me kene deva neka džal ovače naradimo te džal džikuru oj mangela. I deva džal anglalo manuša, pa kada nakela angodek čer, o ensarije ovena bi tužna, hema čerena, kaj to vel man sreća, pa da ter džoli deva uzvomu čer, sarbi Muhammed sallallahu alaihi sallam ovelamo musafiri. Konačno džandom i deva, amar pejgamber estri Muhammede sallallahu alaihi sallam, koja vičisali kesva, ter džola kojeg čer, ter džola kojeg čororoma muž, koja vičisalo Ebu Ejub el Ensari, koja vičisalo Ebu Ejub el Ensari.
Disavele lete pomirineno lako tardova than, ali deva nite shuneo. Naci disalo thare. Jibril alaihi salam, jala ko Muhammed sallallahu alaihi wasallam hema chiro lese. O Muhammede, o musafiri kakva manuš, o dolese sotano, o bud skromno tano haim, ponizno tano. Kada nam pamaki Medina, sare o manusha ukrasinje pečera, vađerin doj, kada Muhammed sallallahu alaihi wasallam kavel tano, kad kela maro čer sao i sejamen, o kamangel tovol, amaro musafiri, samo penela o Eyüp vaçerca mehim çororo manuş savili derece me siman ko Allah subhanahu wa taala po olestro biçaldo o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tovol musafiri Ebu Eyüp lela deva astarjala gota stranga hem çijala ko poboro a Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tat isto vaçerca volane me manuş tejal pali pijak halica volane hemo manuš tejal pali pijak halica. Tako kraja trajalen pinjalen, ana tovako tar okolako ga sledinao sunetja, amare pengameresre Muhammedese sallallahu alaihi sallam, kas krasinje bud šuže vrline, kotar o skromnost, ana te biti namare obaveze, ana te takmiči namen, kokačel bobuterhem poškar buti, konavala hesro, ana tova hazeri, kada ki kova jek divan lamaro rab, sar bi položna račune goleste, kada kad kempe samo ošukar kotora. Kamoli najlakje najuče najbare, te čerela men, kotar te iskrena robija, kola ka sledinao sunetja, amare pengemeresre Muhammedese sallallahu alaihi sallam. Kamoli najlakje taraka men inšalam iskušenje kola vena anglal, akola naštite digaralen. Kamoli najlakje najbare inšala, hem te mekel poraket pomahiret išala ponur oprosavara rahmetlije, pa ih gre inšala olence teresame na dženeti. Kamoli najbare hema mare čavena mare unukon inšala te bičana Allah subhanahu wa ta'ala ko pravo drumo, hem te nakena men inšala kamaro džanipe. Amin, ya Rab, amin, alhamdulillah, alamin. Bismillah.